Ab'eka egi, ab'eka egi. N'oha? Kamuhanda. Eh, Kamuhanda. Eh, okiijuka n'eiraka ryangye shiishiigaho. Eiraka rye ryanyebire. Eh, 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 Amagara. Amagara marungi. Ori kurungi. Marungi. Muraara muta? Turara gye. Eiraka ryangye waaba Amagara. Kwonka akadiimo nooyebwa sipiidi waasa. Eh, ogira omu by'okwombeka sukari. Namutereza hariya akana nk'ekikanja. Eh, amagara. Amagara tigaine nshonga. Eh, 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 asi kadingo ndeeba okaza omu butungi hati. Iye nkaba omutungi hati. Ka n'obumeshi. Nkatunga omume. Nkakwihirira kare. Wabureeba omume ogu. Akaba nikazaara ameezi ana yitu. Hati nokibuuza nyowe kandi ari Kashatu mara niinyenda kukakuheereza. Niinyenda kukakuheereza akaana kugira ngu kakakworora. Ningira n'ameezi nk'ashatu. Kandi enkoko zo waaba wazireebire? Nkatungwa n'enkoko omu. Nkakureetera akatebe oshutame. Nakinyireho omutwe kiro ekinyankore. Nkakureetera akatebe oshutame. Kwonka nyine obwire bukye. Omara obwire obu mazire ntakubareebaho naanye niinyenda mbareebeho amazima. Omwana ogu akakora. Omwana nahika ningirira aha miiri immediately. Ija akatebe rero akareta tubanze tuganire tukate ture. Ija ositame aha ture tuganire. Byo tinyine nshonga. Haza okatuburaho. Nkabura kwonka finally Wareebire. ngahikire. Haza kandi Kamuhanda otakahongye kunteeka omu diiru zaawe ziriya. Diiru zi? Nyowe hati nkaba omujunwa nkarokoka. Ai bambe ai bambe kandi hati iwe nobaasa kuba otarajunwa. Nyowe ndi omuntu owayezire nkekwasa mukama n'ebyangye byona nambwenu waaba nombuuza ekibuuzo hati mbuuza ekikukwata ahari rugaba magara ow'ahaiguru. Nyowe nkajunwa. Naanye nkarokoka nkaba ow'eishe-emwe. Ka n'amakuru marungi ago. Mazima ni marungi. Kandi hati nantakukimanya ngu okajunwa. Kwonka omutima gugumire. Nkarokoka ebyo nkabireka. Kwonka omutima gwena guri nk'eibaare hati waaba wajunwa Mukama n'ow'amaani. Haza noomanya ekyanshemeza kushanga ngu nkajunwa naiwe waajunwa kandi tutakiteisizeho. Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Okajunwa waayera nainga onyesherekiremu? Nkajunwa nkajunwa. Naanye mbwenu ahi naamwekwasiize hati nkaba omutungire oreeba Kwonka noosiiba? Okusiiba ninsiiba. Ogume oze omu bisiibo osiibe. Mukama ku okumwehongyera nooshusha obwire obw'okuba noosiiba naaba haihi naiwe. Eego. Nyine engyera ei nkurira nikikugwitaho Naanye ku kihango naamanya munonga. ngu rugaba amagara, naamwekwasa. Tingira Hati eki ninkura nyine mugamba. emirembe. Kwonka iwe tiwarora ngu nkahinduka omu mbeera zangye? Mazima okahinduka mazima. Nindeeba hoona okanyerera n'okunyerera. N'embabazi. Kureka nyine obwire bukye aha. Nyine obwire bukye nimuza kunyikiriza mbareebeho aho. Hati obu naaza kugarukayo kuko obu naakureebaho naaba gye. Ori munywani wangye. Ori munywani wangye kandi hati obunywani bwazamu enyonyo bwayeyongyera bwahama ahabw'okugira naashanga naajunikwe naiwe waajunikwe. Kyanshemeza munonga nkaahenura kyegaba magara okaguma nookora oti buri munywani wangye weena akarokoka nk'oku naarokokire. Byangye bikaruga nkagyenda nabo. Ahabw'enyowe naaninkariiraho ahakuba. Waaza oyombeka ekiju, reero oije oije okakiire. Hati ahandi nituza kuba nitureebana. Kwonka naiwe ogume oije ondeebeho. Ninza kuguma nje nkutaayaayire. Ofuneyo akaire oije ondeebeho. Kwonka wankora kubi kugyenda otambagiire aha kikoko nkakinaaba. Ninza Kandi kukubagira obwire bwo obu naanyine bwa buri bukye. Wahombera. Nk'okugira nyowe egyo emirimo tinkugikakasa gye. Ahabw'okugira ngu nimba ninkora n'omutima gumwe nk'ogw'okukora nagwe. Hati nibintamisa kushanga noitwa nk'enjara hati kushanga ngu niturya emere nk'egi. Just ngu n'omusiri waaza kwombera. Egi emere mara nogireeba egi eyo nozaraba omu bajungu tokakibona egi. Iwe shi oragiireyo? Hati ebi ebijuma nabo nibaba nibegomba kubirya ebi. Nka kikyojo nanka Kaboyi nakora omuka hati akaba omukozi w'omuka. Kaboyi? Kaboyi mara n'omwana wiitu. Nomanya ngu tukaza kushanga twashanga Kaboyi ari mutabani wa Shwento. Mbe ntakakugambiire hari. Linda. Kaboyi ni mutabani wa Shwento? Ashi nikibaasika kita? Hati Kaboyi arikuza kwija akaruga Kyangwari. Hati nyowe nkaija nambuganaho eizooba rimwe namubuuza kwonka Kaboyi orikuza kwija kunu okaruga hi kanturinda nopakasa kunu owanyu kantakuhamanya ninka? Otyo. Hati Kaboyi angambira oku yaizire, angambira angira ngu okuza kwija kunu akaija naronda ishe. Ngu nyina ka yamugizire ngu ishe ari kunu. Hati ngu aija naronda ishe ngu bakaba nibamweta Ntaboyago, ngu Ntaboyago yamuronda omu kyaro yabura. Kumbe Ntaboyago akaba ari Shwento. Shwento obu yabaire nakinywa amarwa bakaba nibamweta Ntaboyago. Twagiye kushanga tukashanga Shwento ari wishe wa Kaboyi. Hati ngu Shwento obu yabaire nanywa amarwa ngu akabonabonesa nyina wa Kaboyi. Hati yagyenda atakamuzaire akagyenda aine enda ye. Ngu baaza okwo omu kikunamuuro Kyangwari. Niyo baagiire. Hati ngu ku yaazaire Kaboyi ngu akaba yaasya oba n'emyaka oba n'ena oba n'engahi? Oba ni nka mukaaga tinkiijuka gye emyaka ei Kaboyi yangambiire. Ku yaasya emyaka egyo ngu nyina yaafa. Otyo. Hati Kaboyi nikwo kwija kunu arikuronda ishe. Hati ku yaabaire ariyo naantebeeza sitoori egyo Shwento oyiiziire, nawe tiho yaakimanyire ngu Kaboyi n'omutabani. Kaboyi ni murumuna wangye hati. Orugyendo rwa Kaboyi nabwo ka niruraingwa ka nikwo orwangye rwenyine. Orugyendo rwawe niruraingwa nk'orwa Kaboyi? Ka ntaakukyenga. Waamanyisa ki ka ntaakukyenga? Noza kuba nonkyenga eshaaha yoona. Boy, boy shano byamyaho. Nenki? Kawaruga omutu. Nenki? Nenki shitama otuuze nenki reka ko noyekanga. Reka. Tora nkuhereze n'akayembe. Tora. Reka kutiina. Ahabwaki noyenda okutoora ogu Amaino muhanda? gangye tigaguma kutandika. Hati tinkiri wakare mazima. Tinkiri kamuhanda wakare hati ndi kamuhanda omusya. Mazima nkatereera tinkiine nshonga so waguma kundeeba omanye ngu oriyo nooreeba omuntu murungi kundeeba okekanga nimpurira kitanshemeza. Tinkiri wakare bambi kaboyi. Iriira nakunuuye. Hati kuntiina okyeyiyemu. Amagara shi? Tinyine enshonga. Kanu hurira kaboyi. Ninshaba ompurikize ngire ekigambo eki naakugambira. Ekintu eki nshomire omu nsi egi, ensi egi neeburamu ekintu eki kimwe kiti nyamunegyere. Kiiha? Nihaburamu rukundo. Abantu kugira rukundo ekintu eki, ensi ekaza aha musitaari, ekagira obusingye, ekagira oihwerere, obusingye bwingi oburengire okwetegyereza kw'omwana w'omuntu. Ahakuba twaba tutakozire ekyo, niho oraashangye tukuharangatanana n'abanyabuzaare na beene waitu, nainga shi omuzaire orikuharana omwana waawe ou oyezaariire, kwonka omu butamanya. Amanda ni hati bambo yegira ebigambo by'abantu bakuru. Nangwa hati nonsinga amagezi iwe nobimanya ote? Kaboyi, niinyenda kukuhabura ekintu eki kimwe kiti nyamunegyere kwonka ky'omugasho. Okunde buri muntu obutashoroora. Otarigira omuntu ou waatwariza kubi ngu tomwineho kakwate. Ahabw'eshonga hariho abantu baingi abanyigiriize bataahi baabo Kyonka akunda abarogo. batakumanya ngu babaineho akakwate, baabatwariza kubi omu mbeera mbi y'okunyigirizibwa. Aha muhanda. Baayefuuza bwanyima batakiine ky'okukora. Hati nooreeba kaboyi obumwe nooshanga omuzaire ariyo naaharana omwana we nainga kumuremesa atarikukimanya ngu n'omwana we. Ndahiro. Oshanga oriyo noorwanisa owaawe wenyini. Mbwenu obu ntaine baana ebyo nibikunyamba hoona. Kukura nooza kukura noozaara torikugira ngu nooguma ori omwana otyo. Ensi nikwo ekwetaaga kugira tugituuremu gye. So mbwenu bambe ka nkureebeho ako. Ensi yo bambe ogishome. Obusingye osiibe gye. Kare ba. Kare kare bambe. Hati nooreeba kaboyi obumwe nooshanga omuzaire ariyo naaharana omwana we nainga kumuremesa atarikukimanya ngu n'omwana we. Ensi egi neeburamu ekintu eki kimwe kiti nyamunegyere, nihaburamu rukundo. Abantu kugira rukundo ekintu eki, ensi ekaza aha misitaari, ekagira obusingye, ekagira oihorere, obusingye bwingi oburengire okwetegyereza kw'omwana w'omuntu. Ahakuba twaba tutakozire ekyo, niho oraashangye turikuharangatana n'abanyabuzaare na beene waitu, nainga shi omuzaire orikuharana omwana waawe ou oyezaariire. Wagumira aha? Naagumira aha nooza kunteerateera emikono yaawe? Mbwenu yego otakandebire shi? N'ahabw'enki waayeteera aha mukono gwangye? Naakafiire aka nako. Niinye naayeteeraho nainga niiwe wanteeraho? Then n'ahabw'enki wankanga? Ku naakuteeraho naakangarana, n'ahabw'enki? Reero ori ekitumbaafu. Hoona mazima oshemereire kuba nonkanga kandi nkumanyiriire. Mbwenu hati okora ngu hati okora ngu obushema bweyongyeire bwatembesaho akandi akacweka. Mazima wankora kubi Bagyezi. Ori ekifiire na kwonka nabwe mbwenu na shwara yo na nyokoromi yaawe nikwo yaabaire ari. Nawe akaarya ekyagi nkabura ngu akagwa n'eiraro. Munyanyazi ka naakutegyereza okabura ngu oije orye. Naagira okwerugura omu ba Kamuhanda. Mbwenu Kamuhanda yaaba ariyo? Kamuhanda? Yaariyo. Mbwenu waamutsigayo? Naamutsigayo. Kare. Wembabazi. Wangi. Kwonka noomanya ngu ndindiriza akacumita omukira. Noogyezaho kumanyisa ki? Obwire obwingi nituba nitushaba Ruhanga emigisha. Obumwe agitureetera agituhitsya haihi tugaruka tukyererwa kugikozesa egaruka etutsiga. Ka ntakukyenga. Na ninkushaba nyenkyakare oshange omu ngaro shaaha nka itaano aha aha rubaju rw'ekanisa waamanya? Oije onshangeyo nkukyengyese gye. Osiibe gye. Kyaro bakweta Murekwa Anna nomumanya? Murekwa Anna? Murekwa Anna nimumanya. Mbwenu Murekwa Anna okamumanya ota? Itwe ka twakutoora otwire okiri muto okiri muto otaketegyereize iwe okamumanya ota? Murekwa Anna ni maama wangye. Eh, Kamuhanda, okafuna maama waawe? Maama mubwine pasita. Kwenyini? Pasita akabona maama. Eh, hoona shobwe na taata nawe okamufuna ninga? Eshonga eya taata niyo yandeeta aha. Shwento wasiiba ota shi? Nasiiba gye. Oya. Kwonka shwento, shwento. Kuruga kwiha ijo obu Kamuhanda yaija na hati otuura omu biteekateeko. Nikireebeka haine ekihama ekiri ahagati yaawe na nyina wa Kamuhanda ahakuba kwiha Kamuhanda yaatugambira ngu akabona nyina, kuruga obwo otuura omu biteekateeko. Ni kihama ki ekiri ahagati yaawe na nyina wa Kamuhanda?